Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme News ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai ’ndi keu hezie 24 kum 2022, ’ntak mai hegî gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane haimena hangge pau gai dai ra de lei. Karnataka ge bus shelter inauguration tewbe ge kelome ramme zai localme ramme ne Karnataka ge authority besuitewme ramme je penui lung gai lak dege buffalo kebuipui tei lu ze, kebuipui ne chief guest tew ze, chize bus shelter ze inauguration tew de lei ze kacheu lei. Zai chige localme ramme ne politicianme je nang mak zai authorityme je nang mak ze, hekaune kebuipui ne du chief guest chang ze inauguration tew dui lei ze kacheube ze teilia gai de lei ze sa lei. Ma nsa paume ne sa ze aize Golihosur village, Karnataka Gadag district ge lei ze kacheu lei. Zai Japanese Defence Ministry White Paper of Defence ne sa ze Chiname ne henai ting ge Taiwan kedei ge guagut ra hangge keleu ze bambe dibe ziegene Japanme ne penui gu security hangge du kehingbe la de lei ze kacheu lei. Zai Japaneseme gu chipaîme ne sa ze chuna ting Russiame nai Chiname ngua tâtew kaherobe ze du mi kehingbe i makbe gekie ze la de lei ze sa lei. Airunne mak ze politic, economic zai military lam ge ze du international order benai kedeirei hereu rabe mpui gekie ze la de lei ze sa lei. Zai National Media Centre, New Delhi ge National Film Award peibe ge Assameseme ne kantabe film rasaume ziegene ’nchaikui kelo gene Semkhor kacheube films du lo 68 yibe hangge National Film Award ze winner ngau de lei ze kacheu lei. Zai chige Assamese actress Aimee Baruah kacheube pui ne rasaume gu film ’nchaikui ge Semkhor kacheube film kantabe ge main actress chang ze main role ge kanta de lei ze kacheu lei. Zai aize runne mak ze Assamese actress Aimee Baruah kacheube pui ne rasaume gu film ruage du Best Dimasa Film du dui de lei ze kacheu lei. Zai chipaube Semkhor movie, Semkhor film ge director tewbe peu zi ze Deep Bhuyan lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Supreme Court ne sam kechibe peikeu gai dai ze Indiaram ge lungme ’mpuimi chau gume peting kum kum 25 ne pa ’nreikau mei mak ze ’mpungpat ze bam leu dezaine du hechai ka 24 keu 5 riâ chang di ze bam leu zaine du hena tewkeu ra hangge lun gu lei ze kacheu lei. Zai UP Uttar Pradesh Moradabad ge mina hangkat kelak i kakesangbe peu be zi Doctor Arvind Goyal kacheube peu ne kelak siame zai tew gai ra hangge zai sak gai ra hangge ’nggame je nga ra hangge peheu rabe benai pe gu rangkâng crore 600 ze Uttar Pradesh gu governmentme dage pei gai gu lei ze sa lei. Zai chige Uttar Pradeshme gu governmentme ne du pe gu peheu ra pelane riamkam gai dege rangkâng crore 600 riâ riampat de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze tingkum 50 riâ chipaupeu ne tat tibe ge pelane ngaube merua benai rangkâng ze aigum ze kahereume je nga ra hangge kum 25 tat tibe gene riam ze wang de lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge du Arvind Goyal kacheube peu ne Indiaram zai Moradabad ge herare kedibe wang ze lockdown kaibe ting ge du peloram ge keloa 50 riame je pa ne nga gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pa ne kelak siamena ramme leisi getei ngamlak ze bamme hangge du pa ne getei rabe bam benai ’mpui gekie ze lat kai de lei ze sa lei. Aigum ze Arvind Goyal kacheube peu ne kelak siame zai lungkahereume je nga ze petâ yibe ramme gekie ze teilia beibe ziegene Indiaram gu President ramme, President Ram Nath Kovind, former President Pranab Mukherjee zai former President Pratibha Devi Patil zai former President Doctor APJ Abdul Kalam penui ne du gekie ze pe hangge getabe samramme pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Doctor Arvind Goyal benai pe nâu Renu Goyal kacheube pui penai na ’mpeumi mina hangna la zai ’mpuimi mina hangkat la lei ze sa lei. Zai Indiaram gu President Ram Nath Kovind kacheube peu ne pebâm helei gai lube chângge Indiaram gu President kachibe pui Draupadi Murmu kacheube pui ne ’nchumai ’ndi keu hezie 25 kum 2022 hemamai ge India gu President bam ge pechu ze tei ’ntau gai gu de lei ze kacheu lei. Zai chige pechu ze hengeutewbe gene 21 gun salute gimi ze kap gu lei ze sa lei. Zai Union Home Ministry ne sa ze ’nchumai ’ndi keu hezie 25 kum 2022 tingchu 8:15 hige Central Hall of Parliament gene chi India gu President Droupadi Murmu kacheube pui ze bam tei kantau gaibe hengi ze ngi gu lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Chief Justice of India N.V. Ramana kacheube peu ne Indiaram gu President kachibe pui Droupadi Murmu kacheube pui ze President gu office ge hebam ge ze tei ntau gai gu lei ze sa lei. Zai Parliament ge ngi chu makge Indiaram gu President tat rabe peu benai kachibe pui ze Parliament ge wangchang gai ra lei ze kacheu lei. Zai chi kahengibe ge zai Indiaram gu President kachibe pui Droupadi kacheube pui ze hebam ge tei kantau gaibe ge wang ramme bau ze Vice President benai Chairman of the Rajya Sabha M. Venkaiah Naidu zai Prime Minister of India Narendra Modi zai Lok Sabha gu Speaker Om Birla zai Member of the Council of Minister zai Governor, Chief Minister zai Head of Diplomatic Mission, Member of Parliament zai Principal Civil zai Military Officer of the Government aime bau ne du wang ze chige hengi nsam gai gu lei ze sa lei. Zai India mpeu petingkum 19 kau Neeraj Chopra kacheube peu ne World Athletics Championship kantabe ge javelin throw ngeu hiabe ge pa ne India mzi tew ndi gai zai ze silver medal gene duiwang de lei ze kacheu lei. Zai Neeraj Chopra kacheube peu ne javelin throw ngeu hiabe ge pa ne hia ndeu gaibe ze 88.13 meter hia ndeu chang gai de lei ze sa lei. Zai tingtie kum 2003 kum World Athletics Championship kantabe ge Indiaram ge lokat sang lokat ze Anju Bobby George kacheube peu ne bronze medal gene duiwang lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram Delhi ge monkeypox virus heraret ze railangbe case patau de lei ze kacheu lei. Zai Health Ministry ne sa ze petingkum 31 kau Delhi ge monkeypox virus heraret pe railangbe peu ze tingtie ge du foreign hela country ramme tebeitew rabe pangka ramme mâ du ga lei ze kacheu lei. Zai chuna chipaupeu monkeypox virus heraret patau dibe peu du ze Maulana Azad Medical College and Hospital ge admit tew gai lu ze pechu ze treatment pei ze teleu ze la de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge monkeypox virus heraret patbe ge aipaupeu zene pa medaibe de lei ze kacheu lei. Kerala gene case kechumbe pat zai Delhi gene case katbe pelane Indiaram ge chuna monkeypox virus heraret patau dibe ze hang medai la de lei ze kacheu lei. Zai Chhattisgarh Raipur ge mpeu nung mina hangkat traffic police constable kau ne gari mpuiki ge rangkâng dum lakh 45 ngaudau lu ze police station ge pei gai ni de lei ze kacheu lei. Zai constable Nilambar Singha kacheube peu ne chi rangkâng dum kuaidaube ge changna meleusi benai 500 meleusi nia lei ze kacheu lei. Zai constable Nilambar Singha kacheube peu ne rangkâng dum ngaudaube ze pa duty tew ze bam lo Mana Police Station limit area tai gene ngaudau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ne Nilambar Singha kacheube peu hangge pa ne rangkâng ngaudau lu ze policeme dage pei gai beibe ziegene pa hangge reward du pei ra hangge sa gai lamui lei ze sa lei. Aigene namai ndikeu hezie 24 kum 2022 ntak mai hegî gu Zeme News mansa loi gai de lei. Pi gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.